Убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр уонна оскуолабыт бары үлэһиттэрэ! Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатыгар бүгүн күүрүүлээх, долгутуулаах уонна үрдүк үөрүүлээх күн үүннэ. 2007, 2008 үөрэх сылын туйгун үөрэнээччилэрин уонна бу сылга үөрэххэ, үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри ситиспит оҕолорбутун, учууталларбытын, төрөппүттэрбитин, үлэһиттэрбитин чиэстиир тоҕоостоох түгэммит тиийэн кэллэ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр оскуолабыт директорыгар Иван Романович Поповка. Үтүө киһинэн күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, нэһилиэк олохтоохторо. Бүгүн бүгүн биһиэхэ икки төгүл бырааһынньык күн үүннэ биһиги оскуолабытыгар ол курдук маан биһи сарсыарда тиһэх чуорааммытын тыаһаппыппыт, чуптаардыбыппыт уонна биһиги выпускной икки кылааспыт 33 оҕобут оскуоланы бүтэрэллэригэр бу государственнай экзаменнэргэ допустаммыттарын туһунан приказтарбытын аахпыппыт. Онтон бу 11 класстарбыт быйылгы выпускниктарбыт уже өйүүҥҥэттэн эгиэлэрин экзаменнарын туттаран саҕалыктара. Оттон сир охсон кыстыгынан кинилэргэ бары үчүгэйи уонна туйгун сыаналары баҕарыахайын. Оттон бары билэрги курдук 2007, 2008 үөрэх сыла бу юбилейнай сылбытын түмүктүүр сыл буолан ааста биһиги оскуолабытыгар. Ол курдук оттон биһиги оскуолабыт бу үөрэх сылыгар кэккэ ситиһиилэрдээх. Оттон эмиэ быйыл ситиһиилэрбит атын сылларга холоотоххо бу Олимпиада кыттыыга да буоллун, практическай конференцияларга даҕаны, ааҕыыларга да кыттыыларынан буоллун спорт өттүгэр кэккэ сылларга холоотоххо ситиһиибит ордук улахан диэн бэлиэтиэххэ наада. Оттон маны таһынан биһиги оскуолабытыгар бу юбилейинэн сибээстээн материально-техническэй база сайдыытыгар балачча үлэлэр бардылар диэн ол курдук приобретение даҕаны капитальный ремонт даҕаны түнэтэр буоллахха манна иһи бары билэҕит. Быйыл сайын биһиги бу юбилейный программа чэрчитинэн бэйэбит оскуолабытыгар Министерство образования көрүүтүнэн, правительство көрүүтүнэн биир мөлүйүөннээх ремонт ыыттыбыт. Ол ремоҥҥа бу суумаҕа биһиги 900 квадрат площади оскуолабытыгар плитканан тэлгэттибит, кирпичскэй плитканан тэлгэтэн, быйыл биһиги оскуолабыт сүттэ муостата үрдээх үчүгэй көрүҥнэннэ, быһылынна таһаалына диэн бэлиэтиэххэ наада. Маны таһынан биһиги бу үлэ буолбутугар махтаныахпытын баҕарабыт бэйэбит управлениебыт начальнигар Диакона Венера Никитичнаҕа махтана этибит биһиги үөрэх министригэр Федосия Васильевна Габышева, бэйэбит кураторбытыгар Анна Николаевна Атласоваҕа махтана этибит, махтана этибит Александр Августовичка бу Николай Тимофеевичка бу министерствоҕа биһиги кытта биһиэхэ курутун күүскэмэ буолан, сүбэҕэ буолан көмөлөһөр дьоннорбутугар махтаныахпытын баҕарабыт. Уонна бу таһынан бэйэбит күүспүтүнэн маны тэһэр дьоннор субботник бэрээдэгинэн тахха былырыын маһын заготовкалаан спортивнай залбыт муостатын уларыттыбыт, эмиэ улахан үөрүүлээх быһыы диэххэ наада. Маны таһынан бэйэбит техперсонал творчестволар, тех үлэһиттэр күүстэринэн, учууталлар күүстэринэн бу бэйэбит оскуолабыт үс этээһигэр истиэнэтигэр косметическай өрөмүөнүн эмиэ оҥордубут диэн этиэххэ наада. Маннаттан эмиэ эбии үп көрөммүт бу материалын, кырааскатын, шпаклевкатын ыламмыт үлэтин бэйэбит оҥороммут бу үчүгэй үлэлэр, улахан үлэлэр ситиһилиннилэр диэн этиэххэ наада. Уонна ааспыт сылга биһиэхэ ити өрөмүөн өттүнэн эттэххэ итинник буолар. Приобретение өттүнэн өттө биһи саас ааспыт саас то есть күһүн биһиги национальный проегын, приоритет национальный проегын автобус ылан олоробут, пазик, пазик автобус буттугун биһиги быйыл үчүгэйдик туһанныбыт техниканаада бу техникаланан оҕолорбут онно уонна кытта барыылара, атын сирдэргэ сылдьыылара, олимпиадаларга барыылара, кэлиилэрэ, ааҕыыларга сылдьыылара барыта тубуста диэн теханаада. Маны таһынан приобретение сүт оттуур буоллаха быйыл биһиги оскуолабытыгар остуолбутугар холобура ылан этэр буоллаха биһиги мында балачча бүттэ арыллыбыт столовое оборудование бу ааспыт сылга ылбыппыт 10 Декабря ыллыбытынан 11 тыһыынчалаах ванна-моечный шкаф, жарочный рукосушитель диэн таманы таһынан оһохтордоох, шкафтардаах, кипятильниктардаах, мясорубкалаах плиталаах уопсайа 204 тахса тыһыынчалаах оборудование ылылынна. Маны таһынан былырыыҥҥы спорт инвентарьга сылга спорт инвентарь Министерство образования через эккирэтиһиммит манна бэйэ махтанаппа этери министерство үлэһиттэригэр уонна ол кэмҥэ биһиэхэ баһылыгынан үлэлии Николай Владимирович Слепцовка махталбыт улахан бу инвентары ылыыбытыгар эккирэтиибитигэр. Да, маны таһынан биһиги ыллыбыт основной туох техническэй өттүгэр бу ааспыт үөрэх сыла биһиги улууспутугар год информатизации диэн расширяя горизонты диэн девизтээх информатизация сыла бэриллибитэ. Ол чэрчитинэн бу компьютернай технология өттүтүгэр компьютернай технология уроктарга туһаныыга электроннай пособиелары оҥорууга бэйэбит улаханнык кыттыстыбыт. Арааны конкурстарга инники барыта кыттан бу балачча тиһиилэрдээхпит диэн диэххэ бу чэрчитинэн биһиги ыллыбыт. Бу чэрчитинэн видеопроектор ылан турабыт цифровой. Маны таһынан бу бэйэбит быйылгы туохпутугар школьнай мастерскойга оборудование ылан турабыт 105 суммалаах. Маны таһынан начальный класска наградный пособие толору комплект ылан турабыт 161 тыһыынчалаах. Маны таһынан интерактивный доска ылан турабыт 76 бейиннээх. Уонна бу мебель чааһыгар тохтоотоххо быйыл күһүн биэһин устукалаах мебель олор биэһин парта уонна 100 олоппос ыламмыт бэйэн быйыл толкутун оскуолабыт школьнай мебельбитин уларытыыга күүстээх үлэлэр буола тураллар. Бу кэнниттэн биһиги бу буквально апрель ыйга эмиэ 75 партаны ыллыбыт бэйэбит управление через манна начальника Елена Никитична Дьяконова эмиэ махтал улахан диир надо буолбут 75 партаны ыллыбыт. Онон билигин биһиги турунан биһиги биэһиннээх биир көпүлэ ыллаппытына биһиги оскуолабыт школьный мебеле, то есть партата олоппостора 100% уларыйар кыахха киирдилэр диэн. Этиэххэ наадаттан осена инник быйылгы сылга биһиги оскуолабыт приобретениені иһин балачча ыллыбыт. Онтон бу автобустун ремонтун ааттаха где-то икки аҥаар мөлүйүөнтэн тахха хоммалаах материалы основном приобретениеда уонна оборудованиены биһиги быйыл иҥэриннибит диэн үөрэбит. Онуттан ол даҕаны араһыта дьайыыта үчүгэй буолуортан биллэн туран төһөнөн базовый үчүгэй даҕаны төһөнөн элбэх төһөнөн удобнай саҥа ирдэбиллэргэ эппиэттэһэр инвентарга оборудованиеҕа биһиги үөрэнэбит үлэлиибит даҕаны оччонон биллэн туран биһиги ситиһиилэрбит улахан көрдөрүүлээх буолуохтаахтар диэн. Онтон бу биһиги быйылгы ситиһиилэрбит, быйылгы оҕолорбут ситиһиилэрэ, учууталларбыт ситиһиилэрэ ситиһиилэригэр бу биһи үлэбит барыта суолтаны ылынна буолуо диэн этэбит. Оттон быйыл буллааны биһи оскуолабыт аны күһүҥҥэттэн бу үөрэҕири систиэмэтигэр үрдээх элбэх уларыы-тэлэрии буола турар. Аны күһүҥҥэттэн биһиги новая система оплаты труда диэн хайысхаҕа киирэн систиэмэҕэ киирэн киирээри олоробут. Онтон манна эмиэ ис хоһоонуттан барытын телевидениенэн, радионан, хаһыатынан бары билэн олоробут. Онтон барытыгар бу үөрэх систиэмэтигэр буолар уларыйыыларга, тэлэрийиилэргэ биһиги оскуолабыт сөп түбэһэн таба тугун хайысхатын тайанан үлэлэһиэхпит, үлэлэһэргэ быхаммыкка бэлэммит диэн этиэхпитин наада. Онтон пока билигин награждение саҕаланар түмэнэсин биир бу наҕараадаланар оҕолору уонна учууталлары өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Онтон бу трибунаҕа өссө даҕаны тахсыаҕым диэн эрэннэрэбин. Сөптөөх болҕомтоҕо диэн баһыыбын. Алгыстаахай ырыабын санныгытыгар алгыыбын. Санныгытыгар алгыыбын. Тоҕус кулукулаах тойон айан суолларын тобуларгыт тухары иэйэхситтэр кутуҥҥут иэнигийэ туруохтун. Иэнигийэ туруохтун. Тоҕустуура хараҕалаах аартык ийэ хотуну арыйаргыт тухары айымчы хотуҥҥут аргыстаһар буоллун. Аргыстаһар буоллун. Тоҕуоруйбут сиргититтэн тоҕус салаалаах латыара күөхтүн торолуйа Торолуйа тубустун. Үмүөрүспүт сиргититтэн үс салаалаах өрүксүөн күөх отун өрүкүйэ үүннүн. Өрүкүйэ үүннүн. Мустубут сиргититтэн нуолур солко маспыт муҥутуурдук үүнүөхтүн. Муҥутуурдук үүнүөхтүн. Көбүөн үөсүн тэргэнник, уйгу уйан олохсуйа турдун. Уруй! Туску! Айхал! Мичил! Үөрүү-көтүү өрөгөйө буоллун. Уруй! Уруй! Айхал! Мичил! Урааҥхай сахаҕа айхал буоллун! Доо! Нөрүү-нөргүй күндү доҕоттор! 2007, 2008 үөрэх сылыгар биһиги оскуолабытыгар үһүс чиэппэр түмүгүнэн үс оҕо туйгун уонна 63 оҕо 45 сыаналарга үөрэнэн кэллилэр. Сыанаҕа ыҥырабыт, туйгун сыанаҕа үөрэнэр киэн туттар үөрэнээччилэрбитин уонна кинилэр төрөппүттэрин. Иккис кылаас үөрэнээччитин Наумова Саинаны уонна кини төрөппүттэрин Ульяна Геннадьевна, Геннадьевнаны Владимир Николаевич. Үһүс кылаас үөрэнээччитин Яковлева Лизаны уонна кини ийэтин Надежда Ивановнаны. Иккис кылаас үөрэнээччитин Прокопьев Петяны, сэттис кылаас үөрэнээччитин Прокопьева Любаны уонна кинилэр төрөппүттэрин Мария Васильевнаны Петр Петровиһы. Үөрэх туйгуннарын кинилэр төрөппүттэрин эҕэрдэлиир үөрэх чааһыгар дириэктэри солбуйааччы Екатерина Спартаковна Петрова. Үтүө киэһэнэн күндү биһиги үөрэнээччилэрбит, төрөппүттэрбит, учууталларбыт. Бүгүн биһиэхэ барыбытыгар олус долгутуулаах күн. Бары билэрбит курдук биһиги сүрүн үлэбит, сүрүн сорукпут бу үөрэх буолар. Биһиэхэ Хатырык орто оскуолатыгар билэрбит курдук 203 үөрэнээччи баар. Онтон 63 оҕо наар 4-5 сыанаҕа үөрэнэр уонна түөрт үөрэнээччи бу эһиги иннигитигэр турар биһиги оҕолорбут наар биэс сыанаҕа үөрэнэллэр. Кинилэри өссө төгүл эҕэрдэлиэхэйиҥ! Оскуола аатыттан биһиги туйгун үөрэнээччилэрбитигэр похвальнай грамотаны уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Похвальная грамота ис хоһооно маннык. Награждается ученица второго класса Наумова Саина за отличную учебу и примерное поведение. И родители Ульяна Геннадьевна, Владимир Николаевич за достойное воспитание своего ребенка. Алтын Наҕараадаланар иккис кылаас үөрэнээччитэ Прокопьев Петр. Наҕараадаланар үһүс кылаас үөрэнээччитэ Лиза Яковлева. Люба Прокопьеваны уонна кини төрөппүттэрин. Биһиги бастыҥ үөрэнээччилэрбит өссө даҕаны инникитин куруутун наар биэс сыанаҕа үөрэниэхтэрэ диэн эрэнэбит уонна кинилэр кэккэлэрэ хаҥыылыгар баҕарабыт. Төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тыл бэриллэр Ульяна Геннадьевна Наумоваҕа. Бүгүҥҥү бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бары үөрэнээччилэри, учууталлары, төрөппүттэри итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги оҕолорбут ситиһиилэриттэн истиҥник үөрэбит уонна онон киэн туттабыт. Уонна инникитин даҕаны туйгун үөрэнээччилэр кэккэлэрэ хаҥыы, тэнийэ турарыгар баҕарабыт, ситиһиилэри баҕарабыт барыгытыгар. Уонна бэйэбит сэмэй бэлэхтэрбитин туттарарбытын Үөрэх туйгуннарыгар уонна кинилэр төрөппүттэригэр эҕэрдэтин тиэрдэр Ыллыыр мыраан студия үөрэнээччитэ Динара Дорофеева. Бэрт ыйа. Сыанаҕа ыҥырабыт 2007, 2008 үөрэх сылыгар наар хаачыстыбаҕа үөрэммит күндү үөрэнээччилэрбитин. Иккис кылаастан Акила Виталийы, Тайгородова Аленаны, Пинигин Андрейы уонна Яковлева Диананы, кылаас салайааччытын Иванова Галина Васильевнаны. Үһүс кылаастан Бобровскай Юраны, Винокурова Мотяны, Дьяконов Айаалы, Дьяконова, Дьяконов Аяны, Иванова Күннэйи, Портнягина Кристинаны, Семенов Артуру уонна кылаас салайааччытын Винокурова Надежда Степановнаны. Ытыс дохсун тыаһынан көрсүҥ начальнай школа выпускниктарын, төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин Дьяконов Федяны, Павлов Айаалы, Харитонова Аинаны, Константинова Сардананы уонна кылаас салайааччытын Дьяконова Валентина Семеновнаны. Үөрэх ударниктарын эҕэрдэлиир тыл бэриллэр научнай үлэҕэ директоры солбуйааччы Александра Ивановна Наумоваҕа. Убаастабыллаах төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр, начальнай кылаас үөрэнээччилэрин барыларын бу үөрүүлээх күнүнэн, сыл түмүктэринэн, кинилэр үлэлэрин түмүгэ тахсар күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу курдук кинилэр оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы мэлдьи бу сыанаҕа сыл аайы тахсаннар, өссө бэйэлэрин кэккэлэрин хаҥатан, мэлдьи биһигини үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар, билиилэрэ чиҥ буоллун, үчүгэй дьон буола улааттыннар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна маннык ис хоһоонноох грамоталары бүгүн биһиги туттарабыт. Награждается ученик 4 класса Дьяконов Федя за хорошую учебу и примерное поведение и родители Валентина Семеновна, Николай Федорович за достойное воспитание своего ребенка. Маннык ис хоһоонноох грамоталары кылаас салайааччылара оҕолорго уонна төрөппүттэргэ туттараллар. Төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тыл бэриллэр Саргылана Гаврильевна Винокуроваҕа. Күндү күндү учуталлар уонна үөрэнээччилэр, эһигини бу бырааһынньыгынан түмүк бүппүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна начальный класс төрөппүттэр сэмэй бэлэхтэрин бэлэхтииллэр. Бэлэх бэлэх Начальный кылаас хаачыстыбалаах үөрэнээччилэрин уонна кинилэр төрөппүттэрин эҕэрдэлиир Ылла ыллыыр мыраан студия үөрэнээччитэ Ира Слепцова. Туман. Сайыҥҥы күнүм куһаныһар. Сыанаҕа ыҥырабыт орто сүһүөх үчүгэй үөрэнээччилэрин. Бэһис кылаастан Алексеева Аляны, Антонова Ленаны, Винокурова Саинаны, Дорофеева Аленаны, Дорофеева Динараны, Куличкина Светаны, Никифорова Настяны, Ощепкова Розаны, Прокопьева Юлияны, Павлова Таняны, Слепцова Ираны уонна кылаас салайааччытын Попова Наталья Семеновнаны. Алтыс кылаастан Антонова Аинаны, Дьяконов Толяны, Дьяконова Ленаны, Заровняева Машаны, Захарова Сардананы, Лебедева Надяны, Оконешников Яны, Сивцева Алинаны, Семенова Нюргуянаны, Слепцова Виоланы уонна кылаас салайааччытын Маркова Мария Васильевнаны. Сэттис кылаастан Иванова Ленаны, Назарова Надяны, Ощепкова Айнаны, Боротова Аняны, Боротова Замираны, Чукрова Машаны уонна кылаас салайааччытын Готовцева Зоя Николаевнаны. Ахсыс кылаастан Винокурова Аленаны, Миронов Мирославы, Оконешникова Сардананы, Слепцова Аинаны, Слепцова Соняны уонна кылаас салайааччытын Колодезникова Людмила Александровнаны. Эҕэрдэ тыл бэриллэр иитэр үлэҕэ директор солбуйааччы Алена Николаевна Потаповаҕа. Үтүө киэһэннэн үөрэнээччилэр, төрөппүттэр уонна оскуола бары үлэһиттэрэ. Бүгүн эһигини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги улахан бырааһынньыкпытынан, тиһэх чуораан тыаһаабытынан уонна сыллааҕы үлүкпүт үлэбит түмүктэнэр күнүнэн. Сыанаҕа тахсан тураллар биһиги киэн туттар оҕолорбут орто сүһүөх бастыҥ үөрэнээччилэри. Кинилэргэ грамоталары туттарары көҥүллээҥ. Бу үөрэнээччилэргэ өссө баҕарыам этэ, кэлэр сылларга хаһан даҕаны бу түөрт-биэс санаттан түспэккэлэр, оскуолаларын эмиэ бу курдук ситиһиилээхтик түмүктээн үтүө-мааны дьон буолалларыгар. Төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тыл бэриллэр Петр Петрович Прокопьевка. Барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Төрөппүттэри уонна учууталлары уонна бу үөрэнээччилэри уонна выпускниктары. Уонна өссө да кэнники кэлэр үөрэх дьылыгар өссө үрдүк ситиһиилэри уонна үлэҕитигэр эмиэ үчүгэй ситиһиилэри баҕарабын. Уонна төрөппүттэр ааттарыттан кыра сэмэй бэлэхтэрбитин оҕолорбутугар туттарбыт көҥүллүү. Сыанаҕа ыҥырабыт, үрдүкү кылаас хаачыстыбаҕа үөрэнэр үөрэнээччилэрин. Тохсус кылаастан Кайгородова Валяны, Потапова Анжеликаны уонна кылаас салайааччытын Кайгородова Антонина Васильевнаны. Онус кылаастан Жаркова Машаны, Попова Аленаны, Павлов Арияны, Суханова Алинаны, Кульбертинова Чараны уонна кылаас салайааччытын Тарабукина Саргылана Васильевнаны. Ытыс дохсун тыаһынан көрсүҥ 11 кылаас үөрэнээччилэрин, 11 сылы быһа хаачыстыбаҕа үөрэммит күндү выпускниктарбытын Игнатьева Мусяны, Наумова Намыынаны, Николаева Сахаянаны, Слепцова Аняны, Дьяконова Айылдаананы, Иванова Северинаны, Маркова Любаны, Прокопьева Светаны, Чепалова Таняны, Чепалова Вераны, Соловьева Таняны уонна кылаас салайааччыларын Лукинова Любовь Ивановнаны, Сивцева Раиса Семеновнаны. Эҕэрдэ тыл бэриллэр оскуола директорыгар Попов Иван Романовичка. Өссө төгүл биһиги бу үчүгэй үөрэнээччилэрбитин улахан сүһүөххэ хаамайыттан бу бэйэлэрин үөрэхтэрин үчүгэйдик көрдөрбүт үөрэнээччилэрбитин, кинилэр учууталларын уонна төрөппүттэрин уонна бу иннинэ бэлиэтэммит алын сүһүөх уонна орто сүһүөх үөрэнээччилэрин, түргэн үөрэнээччилэрин өссө төгүл ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна эһиил эһиилги үөрэх дьылыгар бу биһиги үчүгэй үөрэнээччилэрбит ахсааннара өссө даҕаны элбии, кэҥии турдун диэн, оҕолорбут ситиһиилэрэ өссө улаата турдуннар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бу кинилэр ситиһиилэригэр күүс, көмө, тирэх буолбут төрөппүттэри, кылаас салайааччыларын өссө төгүл уонна предметник учууталлары өссө төгүл махталбын тириэрдэбин. Төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тыл бэриллэр Галина Ревовна Сухановаҕа. Сыллах оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар барыгытын бу төрөппүттэр ааттарыттан сүүс да барыгытын бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн сылы үөрэх сылын түмүктүүр күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын оҕолорго өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө үрдүк чыпчааларга дабайа турдуннар. Так, учууталларга буоллаҕына түбүктээх үлэҕит барытын ситиһиилээх буоллун, төрөппүттэри буоллаҕына оҕолоргут наар бэрэдиччэй бэрээдэктэринэн, үчүгэй санааларынан үөрдэ турдуннар. Наҕараадаламмыт оҕолору уонна кинилэр төрөппүттэрин эҕэрдэлиир Зина Заровняева «Баҕарабын, дьоммун үөрдэ сылдьыахпын». Bye. Аҕыс үөрэх сылын түмүктүүр киэһэбит чыпчаал кэмэ тиийэн кэллэ. Сыл устата үөрэх, спорт уонна кэрэ эйгэтигэр үрдүк ситиһиилэри ситиспит киэн туттар үөрэнээччилэрбитигэр анал номинациялары туттарыыны саҕалыырбытын көҥүллээн. Бу үрдүк сыанаҕа ыҥырабыт, улуус иһинэн ыытыллыбыт предметнэй олимпиадаларга ситиһиилээхтик кыттыбыт күндү үөрэнээччилэрбитин. Технология олимпиадатыгар иккис миэстэни ылбыт ахсыс кылаас үөрэнээччитин Оконешникова Сардаананы, Обществознание олимпиадатыгар иккис миэстэни ылбыт 11 кылаас үөрэнээччитин Иванова Северинаны, үһүс миэстэни ылбыт 11 кылаас үөрэнээччитин Соловьева Таняны. Саха уонна нуучча литератураларын олимпиадаларыгар бастакы миэстэни, математика олимпиадатыгар бастакы миэстэни ылбыт онус кылаас үөрэнээччитин Суханова Алинаны, саха тылыгар үһүс миэстэни ылбыт 11 кылаас үөрэнээччитин Игнатьева Мусяны, нуучча литературатыгар иккис миэстэни ылбыт 11 кылаас үөрэнээччитин Наумова Намыынаны уонна үһүс миэстэни ылбыт онус кылаас үөрэнээччитин Кульбертинова Чараны. Киэн туттар биир дойдулаахпыт, сэрии, педагогическай үлэ ветерана, саха тылын уонна литературатын учуутала Слепцов Алексей Иванович аатын түһэритэн олохтоммут «Лучший филолог» номинацияны туттарарыгар тылы биэрэбит, кини кыыһыгар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, учууталлар учууталларыгар Айталина Алексеевна Ершоваҕа. Мин бүгүн долгуйан, үөрэн тураммын бу аҕам Слепцов Алексей Иванович аатынан стипендияны туттарабын. Мин аҕам саха тылын уонна литературатын учуутала этэ. Кини дириҥ билиилээх, Оҕолорго ол билиитин тириэрдэр үчүгэй учуутал этэ. Мин холобур өйдүүбүн. Бэһис-алтыс кылаастарга миигин эмиэ үөрэтэ сылдьыбыта. Онно холобур кини маннык сорудаҕы биэрэр. Сайын үчүгэй баҕайы күөх хонууга соҕотоҕун аһыы сылдьар ат туһунан биир этиинэн суруйуохтааххын диэн. Дьон оҕолор оттон төһө кыалларбытынан суруйа сатыыбыт. Ону саамай үчүгэйдик биһи кылааска Корякина Екатерина Петровна суруйар этэ. Итинник кини элбэх сурдахтары биэрэриттэн тугата буоллаҕына оҕолор тыл, саха тылын өйдүүргэ, кини баайын, хайдах курдук кыраһыабайын, дириҥин үөрэтэр эбит. Уонна кини саха поэзиятын үчүгэйдик билэр этэ. Суруйааччылар хоһооннорун сөбүлээн ааҕар этэ. Мин өйдүүбүн кини сытан эрэн Ол дуоһуйан туран ааҕар поэзия кинигэни, хоһоонноох кинигэни. Уонна онно бэлиэ оҥорор. Сорох тыллары аннынан тардар уонна бэйэтэ билэр знактарын туруортуур, сороҕор иҥтии бэлиэтэ, сороҕор күһүрдүү бэлиэтэ. Ону хомойуох иһин, оттон мин туох да диэн бу туох бэлиэлэри иһин диэн ыйыппакка хаалбыт эбиппин. Уонна биһиги туохха оскуолалар бу оройуоҥҥа концерты күрэхтэһиилэр буолаллар этэ, фестиваль. Ол сүрдээх эппиэтинэстээх, долгутуулаах этэ, тоҕо диэтэххэ биһиги Хатырык орто оскуолата баран Намҥа ити РДК диэтигэр көрдөрөр этибит концеры. Онно биһиги бу Екатерина Петровна Корякина, Попова Светлана Ивановна уонна мин буоламмыт онуска үөрэн сылдьан быһылаах. Таллан Бүрэ Хотойук диэн хоһоонуттан, поэматыттан хатардаммыт аахпыппыт. Ону аҕам үөрэтэр, бэлэмниир. Ону дьэ хоһооммутун ааҕан истэхпитинэ кини тохтотор. Уонна бу тылы маннык ааҕыахтааххын, маннык куолаһыҥ маннык үрдүөхтээх, манна намтыахтаах диэн бүтүннүүтэн этэн биэрэр. Сүрдээх оннук кини барыбытын үһүөммүтүн итинник бэлэмниир. Инньэ гынан үчүгэйдик Аахпыппыт быһыылаах, ону ол туоһутунан бу аҕыйах хонуктааҕыта Сивцев учууталым Сивцев Иван Иванович почтаҕа көстөн баран, тоҕо эрэ эмискэ бу Алялаах, Катялаах Лаана наһаа даҕаны хотойук диэн хоһоону, наһаа даҕаны уһун хоһоону умнубаккаҕыт, наһаа үчүгэйдик аахпыккыт диэн эппитигэр оттон мин үөрбүтүм. Ону ол мин Мин эрэ тугум үчүгэй үтүөм буолбатах онно ол аҕам Алексей Иванович онно суолтата күн оннук хоһоону үчүгэйдик үөрэтэн, өйдүүргэ, ааҕарга үөрэппитэ, оттон дьон өйүгэр хаалан хаалбыта сүрдээх үчүгэй буолар эбит. Аны туран мин аҕам Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Слава орден үһүс истиэпэнин Аҕа дойду көмүскүүр иккис степеннээх орденнарын кавалера, 42 сыллаахха 25 сааһыгар ыҥырыллан сэриигэ дьиҥнээх уоттаах сэриигэ сылдьыбыта, Старай Руссаны куоратыларга уонна кыргыһыыга киирэн иһэн түөһүгэр уонна атаҕар ыараханнык бааһыран биир сылтан биир сыл курдук госпитальга сытан баран иккис группалаах инвалид буолан төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ону эмиэ дьоннор ахта саныыллар, бу эмиэ икки сыллааҕыта эһиги бары билэр, биһи бары киэн туттар үлэһит киһи, механизатор Слепцов Василий Васильевич Кыһыл Знамя орденнаах орден кавалера Кыайыы күнүгэр ахтан санаан ааспыта. Аҕам түбэҕэ олорор эбит, онно Намҥа барарыгар кинилэргэ аһаан сынньанан барар эбит, онно ол ранньата билигин даҕаны оспотох эбит, онно дьэ ол уһун баайы түөһүн араанньатын үһүн баайы биинтэлэрин дьэ сүөрүнэн били хаан буолбут бааталарын таһааран уларытан эмтээҕэ маастааҕа эбитэ буолуо. Онтуотун уларыппытыгар ол дьэ оҕо түөһүн көрөн баран хайдах курдук саллыбытын, куттаммытын өйдүүр эбит. Уонна эмиэ тастыҥ эдьиийэ балта Агафья Алексеевна туохха Аппааныга эмиэ баран сылдьар эбит, онно эмиэ кини миэхэ кэпсиир буолар эмиэ онно оҕо сылдьан эмиэ наһаа куттаммыт быһыылаах. Түөһэ олох аһаҕас этэ дии. Эмиэ ол тугун бэрэбээскитин туохтаан уларыттан бараахтыыр эбит. Дьонун оҕолор бу 45 сылтан ылата биһиги эйэлээх халлаан анныгар үлэлээн, үөрэнэн, дьоллоохтук олорорбутуттан үөрүөх эрэ тустаахпыт. Уонна мин эмиэ үөрэн, долгуйан тураммын бу аҕам аатынан Слепцов Алексей Иванович үлэ, тыыл ветерана, учуутал аатынан стипендияны бу эмиэ 11 кылааһы бүтэрэн эрэр выпускницаҕа «Лучший филолог» диэн номинациялаах туохпут да дивне бэт кэмниэрдик үчүгэй баай кэмниэр Лучший филолог Наумова Намина диэн Уонна түгэнинэн туһанаммын бары бүгүҥҥү выпускниктары ис сүрэхпиттэн оскуолаҕытын бүтэрэн эрэргитинэн эҕэрдэлиибин уонна экзаменнаргытын бары ситиһиилээхтик туттараҥҥыт олох киэҥ аартыгар эһиги суолгут дьоллоох уонна соргулаах буоллун. Улууска ыытыллыбыт предметнэй олимпиадаларга ситиһиилээхтик кыттан, оскуола чиэһин көмүскээбит киэн туттар, туттар үөрэнээччилэрбитигэр грамоталары туттарар тыл бэриллэр, директоры үөрэх чааһыгар солбуйааччыга Екатерина Спартаковна Петроваҕа. Күндү доҕоттор, бу һэгиннигитигэр биһиэхэ быйыл улууска миэстэлэспит араас олимпиадаларга миэстэлэрбит киэн туттар бастыҥ үөрэнээччилэрбит тураллар. Кинилэргэ мин улуустааҕы управление аатыттан почетнай грамотаны уонна оскуола аатыттан сэмэй бэлэхтэри туттарарбын көҥүллээх. Күндү доҕоттор, мин бүгүн киэн тутта ааттыыбын Сухан онус кылаас үөрэнээччитин Суханова Алинаны кини улуустааҕы үс олимпиадаҕа, ол эбэтэр нуучча литературатыгар, саха литературатыгар бастакы миэстэни ылбыта уонна математика олимпиадатыгар үһүс миэстэни ылбыта. Онон киниэхэ бу үс грамотаны кытта бэлэхпит туттарарбын көҕүл бэлэхпитин туттарарбытын көҕүллээн. Технология олимпиадатыгар иккис миэстэни ылбыт ахсыс кылаас үөрэнээччитигэр Оконешникова Сарданаҕа. Нуучча литературатыгар үһүс миэстэни ылбыт онус кылаас үөрэнээччитигэр Куйбертинова Чараҕа грант диплому уонна бэлэх туттарарбын көҕүлээн. Обществознание олимпиадатыгар иккис миэстэни ылбыт 11-ис Б кылаас үөрэнээччитигэр Иванова Северинаҕа. Наҕараадаланар обществознание олимпиадатыгар үһүс миэстэни ылбыт Соловьева Таня. Наҕараадаланар 11 кылаас үөрэнээччитэ Наумова Намина нуучча литературатыгар иккис миэстэни ылбытын иһин. Наҕараадаланар Игнатьева Муся 11 А кылаас үөрэнээччитэ саха тылыгар үһүс миэстэни ылбытын иһин. Эһиги көрдөөх ытыс тыаскытыгар тыаскытынан биһиги сыанаҕа ыҥырабыт. Киэн туттар үөрэнээччибитин Павлов Арианы кини улуустааҕы олимпиадаҕа физика курдук ыарахан предметка үһүс миэстэни ылбыта. Өссө төгүл оҕолору наҕараадаламмыт үөрэнээччилэрбитин итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна инникитин даҕаны кинилэр оскуола чиэһин үрдүктүк тутаннар көмүскүөхтэрэ уонна кинилэр хаххалара биһиги бастыҥ үөрэнээччилэрбит өссө эбиллэ туруохтара диэн эрэнэбит. Сыанаҕа ыҥырабыт алын сүһүөх выпускниктарын, төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин Абрамова Соняны, Дьяконов Гришаны, Дьяконов Федяны, Константинова Сардананы, Павлов Айаалы, Петрова Надяны, Соловьев Селяны, Харитонова Айинаны. Биир дойдулаахпыт сэрии ветерана, өр кэмнэргэ начальный класс учууталынан үлэлээбит Слепцов Георгий Игнатьевич аатын үйэтитэн олохтоммут «Лучший выпускник начальных классов» номинацияны туттарар тыл бэриллэр кини кыыһыгар, оскуола психологар Ольга Георгиевна Аргуноваҕа. Бэйэм Лучший выпускник начальной школы диэн номинация хаһайынан буолар педсовет быһаарытынан Дьяконов Федя. Миэхэ мин бу номинацияны ылбытынан эҕэрдэлээн тураммын бэйэм туох сэриигэ сылдьыбыт педагогическай үлэ ветерана уонна сэрии ветерана аҕам тугун стипендиятын туттарарбын көҥүллээн. Кыратык аҕыйах тылы аҕам туһунан кэпсиэм интэ. Кини Намҥа сэттэ кылааһы сэттэ кылааһы бүтэрэн баран эдьиийинээн иккиэн үчүгэй үөрэнээччилэр буоланнар сэттис кылаас кэнниттэн хараас сразу туох салбаҥ оспотугар начальник кылаас учууталынан ананан үлэлээбитэ. Ол кэннэ икки сыл үлэлээн баран куоракка учительскай учуутал начальник кылаас орто үөрэҕи бүтэрэн кэлэн учууталынан үлэлии сырыттаҕына сэрии буолбута. Ону кини броньнаах буолан бастакы ыҥырыыга кыайан барбатаҕа, онтон атырдьах ан түөрт күн өртүнчэ тоҕус үс түөртүн биир сыллаахха сэриигэ добровольность быһыытынан барбыта уонна Чита куоракка биир ый артиллерист үөрэҕэр курсугар үөрэнэн баран Балаҕан ыйын түөрт күнүгэр присяга ылан, кини сэриигэ аттаммыта. Сталинград фронугар икки сыл сэриилэһэн Сталинград фронугар сылдьан баран улаханнык ыалдьан 1943 сыллаахха бэс ыйыгар кыайан дальше кыайан сэриилэһэр кыаҕа суох буолан госпитальга сытан Сталинградка госпитальга сылдьан баран сытан баран дойдутугар төннөн кэлбитэ. Ол кэнниттэн Бөтүҥ оскуолатыгар уонна онтон кэлин бу Хатырык бэйэбит Хатырык оскуолабытыгар уһун кэмҥэ начальнай класс учууталынан үлэлээбитэ. Ол иһин бу начальнай класс учууталынан үлэлээбитин иһин кини аатынан номинацияны стипендияны мин ити бүгүн Дьяконов Федя туттардым. Биһиги оскуолабытыгар алын кылаас оҕолорун А букваттан саҕалаан ааҕарга, суруйарга, буквары кытта доҕордоһорго үөрэтэр талааннаах учууталлар үгүстэр. Лучший учитель начальных классов номинацияны туттарар тыл бэриллэр Роберт Семенович Охлопковка. Роберт Семенович Охлопков бэйэтэ кыайан кэлбэтэҕинэн сибээстээн бу Слепцов Георгий Игнатьевич, Игнатьевич мин аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Слепцов Татьяна Игнатьевна эмиэ бу Хатырык оскуолатыгар начальнай кылаас учууталынан үлэлээбитин быһыытынан үлэ уонна тыыл ветерана онтон билигин суохтар иккиэн убайдыы балыстыылар манна бу оскуолаҕа үлэлээбиттэринэ биирдэстэрэ оҕоҕо начальный класс выпускнигар биирдэстэрэ былаана учуутал аатынан кинилэр ааттарынан үйэтэтэр сыалтан бу биһиги иккиэннэригэр номинация олохтообуппут. Ону быйыл администрация быһаарыытынан лучший учитель 2008 года начальный класс учителынан буолар Дьяконова Валентина Семеновна. Татьяна Игнатьевна Слепцова аатынан стипендияны туттарарбар көҥүллээх. Бу буоллаҕына тыһыынча 2005 сыллааҕы стипендия кэккэ биричиинэнэн кыайан туттарыллыбакка хаалбыта. 2005 сыллаахха биһиги оскуолабытыгар педсовет быһаарытынан лучший учитель начальных классов присуждается Ивановой Галине Васильевне диэн эмиэ Татьяна Игнатьевна Слепцова стипендията бүгүн хаҥа дьэ туттарар. Астары буолар. Биһиги оскуолабытыгар математика курдук ыарахан предмети дириҥник баһылаан, улуус иһинэн ыытыллар олимпиадаларга ситиһиилээхтик кыттан, оскуола чиһин көмүскүүр киэн туттар үөрэнээччилэрбит үгүстэр. Олортон биир саамай дириҥ билиилээхтэригэр «Лучший математик» номинацияны туттарар тыл бэриллэр математика учууталларын методическай холбоһуктарын салайааччытыгар Людмила Александровна Колодезникова. Бырастыы гынан математика учууталыгар Раиса Семеновна Сивцеваҕа. Оскуолабытыгар онтон математикаҕа дьоҕурдаах оҕо элбэх. Сыл аайы араас оҕолор ситиһиилэнэллэр. Быйыл ордук улахан ситиһиилээх оҕолорго Лучший математик номинация Суханова Алинаҕа туттарыллар. аатынан Лучший биолог номинацияны туттарабыт. Чепалова Таня, 11 класс үөрэнээччитигэр. Билиҥҥи кэмҥэ химията суох отой табыллыбаппыт. Ону өйдөөн химияҕа дьулуурдаахтык дьарыктанар, дьарыктанан дириҥ билиилээх оҕолор биһиэхэ да бааллар. Олортон биир чаҕылхайдарыгар «Лучший химик» номинацияны туттарар тыл бэриллэр химия учууталыгар Федора Гаврильевна Корякинаҕа. Лучший химик номинация туттарыллар. 11 саа кылаас үөрэнээччитэ Геннадьева Мусяҕа. Кинигэ баары барамат баай. Биһиги үөрэнээччилэрбит ортолоругар кинигэни сүрдээхтик таптаан ааҕар оҕолор элбэхтэр. Кинилэри ааттаан туран сыанаҕа ыҥырарбытын көҥүллээн. Ахсыс кылаас үөрэнээччитин Колмогорова Сахаянаны, иккис кылаас үөрэнээччитин Акилов Виталийы, 11 бу кылаас үөрэнээччитин Иванова Северинаны уонна ахсыс кылаас үөрэнээччитин Матвеева Верониканы. Лучший читатель номинацияны туттарарга тылы биэрэбит. Мария Алексеевна Охлопкова аатынан Хатырык библиотекатын сэбиэдиссэйигэр Ульяна Николаевна Антоноваҕа. Учуталлар оҕолор бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, сыл түмүгүнэн уонна тиһэх чуораанынан барыгытын итиитигитин кээдэлиибин. Мария Алексеевна Охлопкова библиотека коллективын аатыттан уонна бэйэм тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ учууталларга түбүктээх баҕатыр үрдүк ситиһиилэри, оҕолоргут куруук үчүгэйдик үөрэниннэр, төрөппүттэргэ эмиэ оҕолоргут куруук эмиэ үчүгэй сыананан үөрдэ сырыттыннар диэн, оҕолорго өссө өрөйөн-чөрөйөн биэрэн, өссө туйгуннук үөрэниҥ диэн баҕарабын. Уонна оттон бэйэм библиотека үлэһитин быһыытынан барыгытын библиотека сылдьан үчүгэйдик үөрэр библиотека сылдьын кинигэтэ ааҕан үөрэххитигэр ордук көмөлөһүө, элбэҕи билиэххит, көрүөххүт диэн ыҥырабын. Билигин буолана номинация «Лучший читатель» диэн Матвеева Вероника. Мария Алексеевна Охлопкова аатынан премияны туттардыбыт. Уонна бу биһиги кыракый ааҕааччыбытыгар Виталийга кини куруук араһынай конкурстарга кыттар уонна биһи библиотекабытыгар эбэтинээн куруук тиһигин быспакка сылдьаллар, киниэхэ эмиэ бу кыракый бэлэхпин туттарар. Иванова Северина эмиэ кыра эрдэҕиттэн куруук ааҕар, эһэтэ, эбэтэ, ийэтэ куруук бары семьянын ааҕаллар сөп. Ол иһин кини эмиэ куруук урут былана семейный конкурска эмиэ баран кытта сылдьыбыта, биһи библиотекабыт аатыттан куруук сылдьар. Киниэхэ бу быйылгы 11 кылааһын ситиилээхтик бүтэрэн үрдүк үөрэххэ киирэн үчүгэйдик үөрэннин диэн баҕаран тураммыт бу кыракый сэмэй сэмэй бэлэх. Сыанаҕа ыҥырабыт араас ааҕыыларга, научнай-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттыбыт эдэр чинчийээччилэрбитин. Аммосовскай ааҕыыларга Максим Кимович Аммосов уобараһа искусствоҕа дакылаатынан кыттан, Аммосов аймахтарын уонна ыччат министерствотын анал бирииһинэн наҕараадаламмыт 11 кылаас үөрэнээччитин Игнатьева Мусяны, салайааччы Лукинова Любовь Ивановна, Максим Кимович Аммосов Ижевское хозяйство дакылаатынан кыттан, үһүс миэстэни ылбыт онус кылаас үөрэнээччитин Суханова Алинаны, салайааччы Раиса Семеновна Сивцева. Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция улуустааҕы уонна регионнааҕы тууругар «Бумажная фантазия» коллекциянан кыттыбыт ахсыс кылаас үөрэнээччилэрин Матвеева Верониканы, Данилова Айыынаны, Наумова Надяны, салайааччы Мухина Мария Ивановна. Кочевые напевы, чудеса весеннего цвета коллекцияларынан кыттыбыт 11 кылаас үөрэнээччилэрин Слепцова Аняны, Новгородова Ксенияны, Слепцова Аленаны, Николаева Сахаянаны, салайааччы Лукина Венера Николаевна. Интуитивные геометрические модели Якутов докладынан кыттан улууска үһүс миэстэни ылбыт тохсус кылаас үөрэнээччилэрин Петров Ваняны, Неустроев Максимы, салайааччы Сивцева Раиса Семеновна. Инникигэ харды республиканскай туругар политическая культура юного гражданина докладынан кыттан Ил Түмэн депутата Ньургун Тимофеев анал бирииһин ылбыт маҥнайгы кылаас үөрэн Э11 кылаас үөрэнээччитин Иванова Северинаны, салайааччы Иванова Александра Яковлевна. Особенности национальных реалий докладынан инникигэ харды республиканскай туругар кыттан улуус Аммосовскай стипендиатын аатын сүкпүт 11 кылаас үөрэнээччитин Наумова Наминаны, салайааччы Попова Мария Владимировна. Далан ааҕыыларыгар үһүс миэстэни ылбыт сэттис кылаас үөрэнээччитин Прокопьева Любаны, салайааччы Попова Наталья Семеновна. Бу оҕолортон саамай бастыҥнарыгар «Лучший исследователь» номинацияны туттарар тыл бэриллэр Аммосов аатынан Государственность музейын сотруднигар, Саха Республикатын үтүөлээх учууталыгар Бочуот знака орден Гражданская доблесть медаль кавалерыгар Попова Мотрена Николаевнаҕа. Дьэ саҥам улахан истэр инигит. Хаҥарар да? Ааха. Бүгүн буоларын курдук сүрдээх долгутуулаах, сүрдээх үөрүүлээх күн. Биһиги эмиэ биэһин сыл анараа өттүгэр алдьархай үйэҥ араас эбит. Эмиэ сүрдээҕин долгуйан оскуоланы бүтэрэр торжественнай линейка атаххан 16 оҕо бары ситиһэн экзамеҥҥа киирбит үөрүүлээх күммүтүн билигин саныы олордум. Онтон ылата үйэ аҥара ааста. Ол гынан баран син биир хас сыл аайы үөрэх бүтүүтэ бүтүүтэ ханнык баҕарар төрөппүккэ, оҕоҕо, учууталга сүрдээх үөрүүлээх уонна долгутуулаах. Оттон биһи бу эбэлэр буолбут, хос эбэлэр буолбут дьоҥҥо өссө улахан долгутуулаах. Биһи оскуолабытыгар туйгуннук үөрэнэр оҕолор билигин даҕаны баалларыттан үчүгэйдик үөрэнэр оҕо ахсаана эмиэ дэлэйиттэн уонна бу чинчийэр үлэҕэ олуһун дьулуйан туран кыттар оҕолор ахсааннара элбээн иһэриттэн биһиги олус үөрэбит. Уонна бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн бары төрөппүттэри, күндү үөрэнээччилэри уонна эһигини оттон олох суолугар атаарар билиини-көрүүнү биэрээри утуйары дуҥунан үлэлиир учууталларгыт барахсаттары үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн туран, барыгытыгар кэлээри турар экзаменнэргэ үрдүк ситиһиилэри уонна үчүгэйдик туттараҥҥыт орто үрдүк үөрэххэ киирэн исписээлинэс ыларгытыгар эҕэрдэлээн туран баҕабын этэбин. Биһиэхэ музейга оттон оҕолор сүрдээх сылдьаллар, чинчийэр оҕолор сылдьаллар, доклад суруйар оҕолор сылдьаллар. Онно бу турар оҕолортон мэлдьи сылдьар оҕолор бааллар. Бу элбэх оҕолор сылдьааччылар, бу холобура Прокопьевтар дьиэ кэргэттэрин кыргыттара мэлдьи сылдьаллар. Онтон бу атын оҕолор эмиэ доклад суруйаары биһиэхэ киирээччилэр. Бүгүн бу мин Суханова Алинаны сүрдээҕин үөрэ көрдүм. Иччэ ыарахан олимпиадаларга бастакы миэстэлэри ылар. Нуучча литературатын курдук оттон киһи умсан баран улаханнык күөлээн тахсыбат да киэн сүрдээх улахан литератураҕа бастакы миэстэни ылар. Төрөөбүт литературатыгар бу ылар. Улахан математика курдук предмеккэ миэстэлэһэр. Ону ааһан кини сити Хотугу сулус журналист оҕолорго кыттан, сүрдээх үчүгэйдик Кытайга баран, онтугатын бүтүн республикаҕа кэпсээн-ипсээн. Итинник оҕолорбут дэлэйэн истиннэр. Итинник бэйэлэрин норуоттарын, дойдуларын историятын үөрэтэр, чинчийэр, билэ-көрө сатыыр, атын ыырга тахсан ону кэпсии сатыыр оҕолорбут өссө дэлэйэн истиннэр. Оҕолорбут барахсаттар биһи көрө биэрэбит, бары этэҥҥэ сылдьаҕыт, бары билигэ-көрүүгэ, билигин уонна өссө бу искусствоҕа сүрдээҕин дьулуһан эрэҕит, наукаҕа дьулуһан эрэҕит диэн тиэгийтэн төлө ыһыктыбакка, ханна да ыһырыттаргыт эһиги бу сүдү дойду оҕолоро буолаҕыт, ону олох умнумаҥ. Биһи хатырыкпытыттан түөрт улахан киһи таххыбыта. Ол курдук, оттон уһулуччулаах государственный политический деятель Максим Кирович Сомосов, уһулуччулаах общественный деятель Илья Николаевич Перетесников, эһи биир дойдулаахтарга ити Георгий Иннокентьевич Попов, Роман Николаевич Уваровскай курдук сүдү дьоннор төрөөн үөскээн, репрессияланан, эрэйи-муҥу көрөн, сорохтору өлөн, сорохторо кэлин босхолонон кэлэн баран өлбүт. Чулуу дьонноргут аатын түһэн биэрбэккититтэн биһи сүрдээҕин үөрэбит уонна ханна да ыһырыттаххытына олор, ханна да ыһырыттаххытына ураты дойду оҕолорунабыт диэҥҥит киэн туттуохтааххыт уонна бу ураты дойдугут аатын олох үчүгэйдик харыстыахтааххыт, ханна да ыһырыттаргыт түһэн биэриэ уһуохтааххыт. Син биир ийэҕитин аҕаҕытын түһэн биэрбэккит, бэйэҕитин түһэн биэрбэккит курдук дойдугутун ханна да ыһырыттаххытына киэн тутта ааттыахтааххыт уонна эһиги дойдугут дьоно-сэргэтэ, төрөппүттэргит, учууталларгыт кэнэҕэскитин эһигиннэн эмиэ киэн тутталларын туһугар охсуһуҥ. Итини этэн туран, биһиэхэ бу мин оскуолаҕа өссө музейга үлэлиир эрдэхпиттэн сүрдээҕин интэриэһиргээн научнай үлэнэн дьарыктанар, чинчийэр, билигин да уол идэтин бырахпат, мэлдьи үлэлэһэр, ханнык баҕарар ааҕыыларга кыттар, лучший исследователь, бастыҥ чинчийээччи аатын ылар 11 кылаас үөрэнээччитэ Иванова Северина. Үөһээ наҕараадаламмыт үөрэнээччилэри эҕэрдэлиир Филипп Федоров Ыллыыр Мыраан студия үөрэнээччитэ Ньургуйаана Семенова «Сааскы киэһэ». Туттан баран уктанар, тырыталар тыккардылар, күнтэн күнү уларсанар, дьирибини оонньоотулар. Маннык күндү сааскы киэһэ ньургуһунна үргү тахсар, сара сүппэт үрүҥ түүнэ биһигини тэҥҥэ хаамсар. доҕоттору, билигин биһиги 2007-2008 үөрэх сылын бастыҥ үөрэнээччитэ буолан Аммосов аатынан стипендия хаһаайына уонна чинчийэр үлэҕэ үгүс ситиһиилэргэ тиксэн Учитель года номинация кыайыылаахтара кимнээх буолалларын билиэхпит. Биир дойдулаахпыт, саха норуотун чулуу уола, биллиилээх политическай уонна государственнай деятель Максим Кимшамосов аатын үйэтитэн, кини аймахтарын аатыттан сыл аайы бастыҥнартан бастыҥнарга бэриллэр бирииһи туттарар тыл бэриллэр Елена Ивановна Охлопкова. Үтүө киэһэнэн күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр уонна учууталлар. Күнүнэн эһигини барыгытын Амоһап аймахтарын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Аммосовский стипендиат быйылгы үөрэх сылыгар үөрэх туйгунугар анаммыт Прокопьева Любаҕа сэттис кылаас үөрэнээччитигэр. Быйылгы үөрэх түмүгүнэн лучший учитель стипендиат Аммосовский стипендиат ананар Попова Мария Владимировнаҕа, английскай тыл учууталыгар. Эдэр кэскиллээх учууталга инники өссө үрдүк ситиһиилэри баҕаран туран туттарарбын көҥүллээ. Аммосовскай стипендиаттары эҕэрдэлиир Ыллыыр Мыраан үөрэнээччитэ Алена Дорофеева. Сырдыкка дьулус. Хааман иһэн куттанабын, уоһуйабын, ханым хамсыыр, ханым хамсыыр, сырдыкка мин талаһабын. Ыраска сырдыкка дьулуһуохха, кэлэҕэр үтүөҕэ үөрэниэххэ. Ып-ыраас санааны тобулуохха, сып-сырдык тапталлаах буолуохха. Чэпчэки олоҕу эккирэтэн, эн ханна даҕаны тиийбэккин. Эрэлгин санааҕын түһэрбэккэ, эн инниҥ хоту дьулуһатын. Ырааска сырдыкка дьулуһуохха, кэрэҕэ үтүөҕэ үөрэниэххэ. Ып-ыраас санаа